Nyob zoo txog rau cov phooj ywg sawv daws na. Ntawm no kuv yuav los qhia txog yav tshuaj no rau nej na. Nws no yog ib tug nroj txaj muag xwb na, tiam sis nws zoo tshuaj muaj me nyuam na. Yog hais tias leej twg tsis muaj me nyuam no los de coj mus ua xyaw qe muab cub xyaw qe noj ces muaj me nyuam na. Thiab tsis tas li ntawd los yog koj xav coj hnab no ces koj muab ib qho coj mus ziab kom qhuav qhuav, koj xaws lub hnab es koj dai nrog nraim koj na ces koj tsis mob plab tsog, tsog tsis tsuam koj lawm, koj yuav muaj tau me nyuam na. Cov nroj txaj muag no nws tshav kub kub ces nws qhaws tag, tiam sis thaum ntxoov ntxoo no ces nws rov qab nthuav tag lawm os. No ne, kov ces nws pw tag lawm es luag tej muab hu tias yog nroj txaj muag no. No na, nws pw li no tag lawm na, ces luag tej muab hais tias yog nroj txaj muag no. Muaj ntau ntau kawg li na. Tiam sis nws nyuam qhuav dhau lub caij lub ntsag xwb, nws nyuam qhuav tuaj.